Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut maanna piareeqqippugut. Sungaartunik kiatillit Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq tungujortunik kiatilinnut K-33 Qaqortuminngaanneersumut bronzennanniutissasutik maanna piareerput. Uanilu unamminermi aqutsisuusussat pingasuusut aamma qeqqani maanna piareermata anføreriusut makitsisinneqassapput, aajukualu K-33-miut arsartui. Ippassaanikkunni normu 10-mi kiatilik Ivik Birkholm taanna ilimini malunniuteqangaatsiarpoq, anføreriallu normu 3-mi kiatilik Allan Vetterlein taakku arsarluartorujussuupput, Arne Simonsenillu aamma ilaminiit kingusinnerusukkut tikinnermi kinguneranik ippassaq semifinalimi ajunngivissumik aallartikkaluarpoq, asulerneq takkutileriarmat B-67-ip isertitaa tulleriiaaginnaleramik, aajukualu Aqissiarmiut arsartui. Taakkunani eqqaasinnaavarput sisamat mianersoqqussummik nittaavigineqarnikuupput uunga unamminermi nassarneqartumik. Gert Skifte normu 7-mi kiatilik, Angutimmarik Kreutzmann normu 10-mi kiatilik, Jørgen Kreutzmann kiisalu Aka Lyberth. Tassa taajukualu uani unamminermi aqutsisuusussat Joshua Poulsen, Aka Henriksen, Marius Jeremiassenilu ungataata tungaani nakkutilliiqataassaaq. K-33-miuni Erni Thielesen taanna mianersoqqussummik nittaavigineqarnikuuvoq uunga unamminermut nassatarineqartumik. Unamminerit aallarniutaasut ingerlanneqarneranni K-33 aamma Aqissiaq unamminikuupput. Tassani unamminermi K-33 ajugaavoq, Aqissiarmiut tallimaareersut. Takussavarput uani una unammineq qanoq naammassiumaarneraat. Aamma pissanganassaaq Aqissiap ippassaq semifinali pikkunarpisoq. Minutsit tallimat marloriarlugit sivitsorneqaqqaartoq aqqusaarnikuugamiuk ullumikkut timimikkut qanoq tamanna malugisimatigissaneraat takussavarput. Joshua Poulsen siggarpoq, taamaasilluni tassa bronzennanniunneq aallartippoq. Ippassaq semifinalimi ima B-67 K-33 unammineranni assut K-33-miut ima måliminnut illersuilluangaatsiarnikuupput unamminermi immikkoortuani siullermi. Taamaalillutik aamma B-67 minutsini arlalissuarni isertitsisinnagit. Tassa minutsit 17-iunnguatsiarput B-67 isertitsinimmersuleraluarpoq, unammersuarnerit marlunngormalli aallartimmata aatsaat taama unamminermi taama kingusitsigisukkut aatsaat isertitsipput, unammineq aallartisimatsiaannartoq isertitaat siulliit isertaramik. Aamma K-33-miut ima måliminnut illersuilluaannaratik, B-67 måliinut qaninnguullattaatingaatsiarnikuupput periarfissarujussuarnik annertuunik, isinngeqqalaaginnartunik periarfissaqartarnikuullutik. Tassa massakkut oqarsinnaavugut ukua holdit marluk tamarmik naligiittorujussuusussaasut. Tamarmik ilungersungaatsiarnikuupput semifinalimi. Kisianni Aqissiarmiut piffissaliunneqartut semifinalimi naammassigamikku sivitsortariaqalernikuuaat, taamaalillutik aamma qasulerneq timikkut malugissannguatsiarpaa uani. K-33. Timi kissakkiartoqqaarniartussaassaaq Aqissiap Aamma unamminerup aallartimalernerani qasuneq malugisimaganneriarpagut kissalluariarunik imaassinnaavoq sukkassuseq atortagartik taanna ateqqikkaangama iligiittut imminnut sungiukkiartorpasikkamik. Suu, aamma inuusukaarpasaarpassuupput imaat Aqissiarmiut. Imaassinnaavoq aamma timip sannertarnera suli annikitsuaqqamik atortaraa. Nicky Petersen Aqissiarminngaanniit. Allan Vetterlein periarfissarsingajalluinnarpoq arsamik aallarusseriarnissaminut. Unammineq aallartippoq K-33 utaqqimaarnerulluni. Inissisimaqqaarallarpoq. Imatut sassarterniarpallaarujussuarani. Sinaatungaaninngaanniit Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Aka Lyberth arsamik aallartitsereermat. Ippassaq semifinalernermi imaat K-33 unamminerminni isertitsivigineqaaq, qanormi sivisungaatsiartumik isertitsivigineqanngereerlutik isertitsivigineqaramik kukkussutigilaarnikuugamikku, uippallertutut pissuseqartuulernikuugamik taamaalillutik tulleriiaaginnaat måli marluk aamma malittaani isernikuullutik. Tassa taanna team timeouterlutik eqqartoqqaartariaqarnikuugaat ippassaq semifinalini B-67-imut unamminerminni. Tassa B-67 ippassaq quleraarpoq K-33 isertitsinngitsoq semifinalimi. Immaqa angummateqqipallakkusukkaluarnermut ippassaq K-33-miut ulappusernertik isertitsiffigineqarnermik kinguneqartittoramikku. Målit toqqarluarlugit Aka Lyberth isertitseriaraluarpoq. Hans Knudsen. Tassa Hans Knudsen pivotut ajunngivikkami. Tassa. Tassalu isertitaq siulleq Aqissiarmiunit isertinneqarpoq. Hans Ole Kleist. Isertitsisoralugu K-33 periarfissarsingajareersoq. Assersuinermi inissiartoqannginnera atorluarlugu Aqissiaq taamaasilluni isertitsivoq. Allan Vetterlein aamma aajuna målit napasuut eqquinnarlugu suli periarfissaqarput. Sinaatungaaninngaanniit arsamik aallartitsissanngorput. Aajuna uani unamminermi siulliulluni isertitsisuusoq takutsiarparput. Safiup sinaaninngaanniit Aqissiaq aallartitsisut. Gert Skifte. Tassa ukiuni tulliuttuni Aqissiarmiut iligiittut malinnaavigassallugit assut pissanganarumaarput, inuusuttorpassuit teknikkerittut, arsalerillaqqittut, aammalu iligiittut suleqatigiillaqqittut, massakkut taamatut takutitsinerat kusanartorujussuuvoq. Soorunami aamma allat holdit takusaqarfigivagut, aamma K-33-kkut inuusuttai pikkorissorujussuullutik una unammersuarneq ingerlappaat. Gert Skifte periarfissarsiorpoq. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaat. Ivikkiak Holmimut tunniuteriartoqarsivallaanngimmat. Sinaatungaaninngaanniit Aqissiaq arsamik aallartitsissanngorpoq. Uku bronzennanniuttut naammassippata nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqata missaani finaali aallartissaaq. Tassani unammissallutik IT-79 aamma B-67. Uani unamminermi Unioqqutitsineq siulleq K-33-mit piliarineqarpoq. Ungasissuseeqqusaasoq nallerlugu nikuereermata. Nicky Petersen toqqaannaq iserteriarsinnaavaa isilikkaluarpaalumi. Aqissiarmiut nikkertaat, aana. Nikkialuit. Suu. Nikkialuit massakkut baanimi pingasuusut isersimatinneqarput tassaasut Nicky Rosing, Nicky Biilmann, aammalu Nicky Petersen. Taakkua. Aajuna Petersenertaat. Suu, isertitsivoq. Nicky Petersen. Aqissiaq marloraartillugu isertitsisoq. Aana utertinnerani takulaassavarput. Tassa ullumikkut unamminissat sioqqullugit Nicky Petersen unammersuartuni isertitsinersaasutut inissisimavoq, katillugit 11-inik isertitsilluni. Tassa imaappoq massakkut 12-issaa isertippaa uani unammersuarnermi. Aamma målit napasuat eqquinnarlugu. Ajunngivissumik Jørgen Kreutzmann isertitseriaraluarpoq. Målmand perianngitsoortillualaavikkaluarpaa. K-33 assersuinermini Aqissiarmiunik inissaqartitsivallaartaqattaarnini taanna eqqartortariaqassagunarpaa. Suu, aamma ima qanormaa målimi saavanni arsartut ataasiakkaarlutik qaangeraanigakkujunnartik Ivik Birk Holm aatsaannguaq taanna akisunaalaarpaa. Arsaarneqarnermi kingorna målerfigineqarami. Aamma tassa uani soorlu takuarnerni tunisassaarunnermi kingorna ima arsaartinngujualeraluarpoq. Aqissiaq ippassaq semifinalemi ullornanaarsarsimagaluarluni kisianni assut qiimmassimaarlutik. Suu. Una bronzennanniunneq aallartippaat. Inunnguaq Rune periarfissarsiorpoq. Sinaatungaaninngaanniit K-33 arsamik aallartitsissaaq. Tassa ippassaq semifinalini marluusuni malunnarpoq iligiittut suleqatigiinneq taanna nukittoqqutaanerpaasartoq ima iligiit iluanni. Aka Lyberth. Tassa futsalimi pisoqalertorsinnaasarami målinik marlunnik maannakkut nikingasoqaraluartoq. Tamanna allanngorasaarsinnaavoq. Aamma Erni Thielesen. Erni Thielesen isertitsivoq. K-33 isertitaa isertillugu. Tassa ajunngivissaminik aasiit tunioraattoqartoq. Tassa eqqartuleruttorlugu målit marluk nikingassutaagaluartut. Minutserpassuunngitsut imaluunniit sekundserpassuunngitsut ingerlanerinnaanni tamanna allanngortinneqarsinnaasarpoq futsalimi unammisaqattaarnermi. Taamaasilluni una unammineq naligiiffioqaluni aallartittoq suli pissanganarseriaannarpoq. Aamma unammersuarnerup ingerlanerani arlaleriarluta takuarput soorlu assersuutigalugu målinik pingasunik siuaqqasoqareeraluartoq, utertoqartartoq. Immaqaluunniit qanoq. Sinaatungaaniit arsaq aallartinneqassaaq suli assakaasoq aallartinneqarami. Arsaq uninngaqqissaartussaagami sinaatungaaniit isimmillugu aallartinneqalernerani. Isertitaasa aappassaat. Aqissiaq sisamaraartillugu. Unammersuarnerillu ingerlanneqarnerinni. Isertitami 13-issaat. Aap. Team timeout, K-33-minngaanniit piumasarineqarpoq. Arsariaaseq tigusinnaanngilarput, pressertippianiippugut, arsali ikioqattaasarpoq nueqattaaginnarlugu, siuani tussaaq forsvarerpugut, taava forsvarimi arsaq ikaniikkaluartoq apeqqutaasanngilaq uaniissoq forsvaret ataaseq ilaa. Tamatta utissuuttaa aatsaat en mod eneraangat pulasaarami. Sikrinngilaq ajaratsi arsaq ikaniiteriartoq ataaseq. Paasinarpa? Arsarneq aamma aallartinniarsaralugu psykernuta. Atatik. Timitalilaarlugu aamma. Atertariaqarparput taanna. Assut, naggataavoq. Qaa! Tassa taanna eqqaallattaariinnarput arsamik tigumminngitsup nuipallattarnissaa Aqissiarmiut maannamut iluatsitaat. K-33 taanna iluatsinniarsariniarlugu eqqartorpaa. Aamma ukua Aqissiarmiut oqilagamik, arsaq sukkasuumik ingerlagaluartoq piariipallattaramik. Gert Skifte. Minutsit 10 siulliit tassa ingerlareerput. Aqissiaq siuaqqavoq sisamaraarluni K-33-miut ataaseraartut. Aatsaannaq isimmitsisoq nuna tamakkerlugu sungiusaasup allattaaviani nuisasut ilagissannguatsiarpaat. Suu. Nicky Petersen. Ilimagisinnaavara aterujummik allassimassagaa. Suu, tassa. Unammisaqattaarnerit marlunngormalli aallartimmata iligiinni naatsorsuutigineqarsinnaajuaannartut inissisimasut ilagivaat. Uani unamminermi K-33-miut ulluni siuliini arsarluaqattaartortaat Vivek Birkholm suli annerusumik takusaqarfiginngilarput. Suu. Ajunngivissumik Aputsiaq Nathansen isertitseriaraluarpoq. Angulak Kielsen, K-33-mi. Inunnguaq ajunngivissamik isumaqarluni taamaaliugunaraluarpaa, taava isumaqannguatsiaraluarami Angulak aallartoq. Ulluni siuliini malinnaasaqattaarnitsinni arsalerillaqqittorpassuarnik takunikuuvugut. Arsaq sukkangaatsiartumik ingerlagaluartoq iliuuseqapallannikkut alutornartunik takutitsisut arlalissuit marlunngornermiit unammersuarnerup maanga tillinnerup tungaanut takusaqattaarpagut isiginnaarlugit assut nuannertarlutik. Muminissamut minutsit qulingiluaajunnaarput. Aqissiaq ulapinnissaminut pissutissaqanngilaq målip pingasunik siuaqqagami. Kisianni unamminermi siuliini takusaareerparput målip pingasut angullugit siuaqqagaluarneq allanngortinneqarsinnaasartoq. Tassa kusanarluinnartumik naluara nalaattornerinnarmi. Uani tunioraatipallariasaarpoq Aqissiarmiut. Aka Lyberthip isertitami aappaat isertillugu Aqissiaq tallimaraartippaa. Jørgen Peter Petersenimiunut. Aka Lyberthiusoraluarakku. Jørgen Peter Petersen tallimaraartitsisuulluni isertitsivoq. Minutsit arfineq-pingasut amigaataalerput muminnissamut. Tassa maannakkumut Aqissiarmiut arsarnertik iluatsisimaartorujussuugaat. Aamma illuatungaani K-33-miut appaallassutiginngatsiaqqagamikku taanna assut Aqissiarmiut sassasillutik ingiarsaarisaqattaarami. Suut tamarmik. Aqissiamut iluatsittutut ipput. Suu. Unamminerup aallartinnerani minutsit arfineq-pingasuinnartut muminnissamut. Arne Simonsen. Hans Knudsenimut. Ajunngivissumik Allan Vetterlein. Nangitassikkaluarpaa målit nikiallalaarsimammata. Uummaassip isigisatunga taatungaani målit inissinneqarmata akiatungaaniittut unammineq aallarteqqissinnaanngorpoq. Tassa massakkut imaat uani unamminermi allaannginnami Aqissiarmiunut suna tamarmi oqitsunnguamik ingerlanneqartoq. Arsaq tammiitallannerit tamarmik Aqissiarmiunut tattuttarput. Ajunngivissumik. Takku. Aamma arsaq sulisilluaqattaaramik. Suu. Imatut inuttut ataasiakkaatut ingerlatinnaveersaarlutik iligiittut tunioraannerit atorlugit Aqissiarmiut maanna siuaqqalernertik angunikuuaat. Tassa pissarigaluarakku ippassaq semifinale sakkortooq aqqusaareerlugu Aqissiaq nukimmigut unamminerup aallartinnera qanoq inissisimanersoq takussallugu. Kisianni qiimassuseqarluarlutik aallartipput. Hans Knudsenip aatsaaginnaq iluatsinngilluinnaqqissaaraluarpaa. Aamma Hans Knudsen ukioqqortusilaaraluarluni suli pisinnaasut takuarput. Allan Vetterlein. Team timeoutimut allagartaq. Angutimmarik Kreutzmannip Aqissiaminngaanneersup nakkutilliisut nerriviani tunniutereerpaa. Tassa imaappoq Aqissiaq aallartittussanngorlugu arsaq unippat. Team timeout pisinnaalissaaq. K-33 aallartilluariartukumisaalerpoq maannakkut. Suu. Minutsit kingulliit arsamik siumut ingerlatsinermini iluatsisimaartumik iliuuseqaqattaarpoq. Aamma suli piareerfissaqangaatsiarpoq uani immikkoortut siullermi suli minutsit arfinillit missiliorlugit periarfissaqarput. Aamma qularnanngitsumik isertitsisuugunik qiimmaallaatigigatsiarsinnaagaat uani iluatsisimaarnertik ilutigalugu. Tassa team timeout maanna pisinnaanngorpoq Aqissiaq aallartissanngorlugu arsaq animmat. Haa, anisinnaavaa. Ajukorsi. Isumaqatigiissutit atorunnaartooriartoreerluartigit immaqa qasulaaleriartornitsinni. Kisianni uterfigiinnartigit ila. Arsarnerput ajulaanngilaq, taamaallaat una massakkut. Taanna taktikkimik eqqaasarput ammut aallannginnissarput. Amigaataqalerpugut arsartut ataasiakkaat 10-20 procent ila arsarnerusinnaavugut suli. Aallartikkatta aallarteqqilaarta. Aallaqqaataani tassa. 6 minutsit kingulliit 0-0-imik aallarteqqaarta. Taava sakkortuumik aallarteqqissaaq. Forsvar nippallugu. Taava. Ajukorsi. Kinaluunniit målerpat, holdi tamaat målerpoq. Malunnarsisoorami. Aqqinissarput. Taqqani tamakku aamma, taqqani måleriarneq tassa. Misilittaqqalaartigit ila. Arsaq anillugu kanunga piipallaannartigu ila. Ai, ai, ai. Tassa taanna minutsit kingulliit malunnarsisoq K-33 inissaninnerunera taanna allanngortinniartariaqartoq Aqissiarmiut team timeouternerminni eqqartorpaat. Aamma arsaattuisa ilaasa eqqaavaat ukua inuttut ataasiakkaatut anguniakkat qimakkallalaarneqartariaqassasut, pingaartinneqarpalukkami Aqissiarmiuninngaanniit iligiittut suleqatigiinneq salliutinneqassasoq. Tassami aamma taanna assortoruminaappoq isikkamik arsaanneq iligiittut timersuutaammat. Aamma taanna pissangatiginikuusarput. Aqissiap semifinale sakkortooq ippassaq aqqusaareerlugu timimigut qanoq inissisimanissaa tassa eqqaavaat soorlunnganagooq qasulerneq malunniukkiartulaalersoq. Periarfissarsingajalluinnaqqissaarput. Tassa eqqaalaarsinnaavarput aamma Kilaasi una Claus Egede Aqissiarmiut målmanderisaa ippassaq semifinale ingerlanneqarnerani pingasoriarluniunnguatsiarpoq strafferfigitereernermi kingorna aatsaat målerfigineqarnikuugami ima strafferfigitinneq assut pikkoriffiginnguatsiarpaa Claus Egede. Tassalu una straffiunngitsoq iserpoq, Inunnguaq Rune isertitsimmat K-33 isertitaasaappaat. Tassa muminnissap qanillinerani katatsippallaarnaveersaarnissaq K-33-mut mianersuutassaagami minutsit 4 sekundillu 20 amigaataagami maanna muminnissamut. Suli qanilliallaqqilaarsinnaagunikkit suli anguinnissaannut mumaqarnermi periarfissap upperilluinnarnissaanut taanna iluaqutigissaqaat K-33-miut. Målit napasuat eqquinnarlugu isertitsigaluinnaqqissaarput. Vini Abelsen isertitsigaluinnarmat Viniap maannakkut tunniussaa aamma periarfissiilluartumik inissikkaluarpoq. Aajuna aatsaannguaq Viniap måli napasuat eqquinnarlugu iserteriagaa. Aqissiarmiut aallaqqaataaniit Nicky Rosing, Nicky Petersen. Gert Skifte, Nickymut isertillugu. Taava. Unioqqutitsineq K-33 piliarineqartoq. Unioqqutitsinerit aappaat taamaasilluni pivoq. Soorluuna Aqissiarmiut suli unioqqutitaqanngikkunartut ilaa. Suu. Ja. K-33. Nicky Rosing periarfissarsioraluarpoq. Tassa taanna mianersuutassaq inuttut ataasiakkaatut arsap piniinnarpallaarnaveersaarnissaa iligiittut tunioraannerit aqqutigalugit siumut ingerlatsisinnaanissaq. Qanorpiaq pisoqarsimanermat K-33-minngaanneersoq. Tassa erni mianersoqqussummik nittaavigineqarnikuuvoq, taamaattumillu unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaartussaassalluni. Ippassaq semifinalimi mianersoqqussummik nittaavigineqarnikuuvoq. Aamma aniartulerpoq. Tassalu K-33 arsartui ikinnerussuteqarallassapput. Ukiorpassuarni timersuut arsaanneq aamma peqataaffigivaa Joshua Poulsenip. Aqissiap 1990-ikkunni sukaruttornerani Iligiinni arsalerillaqqissut taamanikkut ilagivaat maannalu ukioqqortusinermini dommeriuneq aallullugu. Arsartumik ataatsimik amerlanerulaarneq qanormita Aqissiap atorluarsinnaassavaa. Minutsit marluk ingerlatinnagit isertitsisoqarpat K-33-miut. Tassa Nicky Rosing Aqissiaq arfinileraartillugu isertitsivoq. Tassa K-33 arsaattui tamarminngorpassinnaanngorput immaqaluunniit isersimasinnaatitaasut tallimanngorsinnaanngorput. Suu tassa minutsit marluk qaangiutsinnagit isertitsisoqarpat anisitaasortaqartut tamakkersinnaatitaasaramik. Aana isertitsinissaanut periarfissaq Aqissiap pissarsiarigaluarpaa. Minutsit marluk sekundillu 18-it amigaataapput muminnissamut. Tassa suli Aqissiarmiut iluatseqqanertik 18-iaruusaarpaat ima appaallaqqalaarnikuugaluarput kisianni massakkut soorlu uku uteqqikkiartulaartut una piumassuseq nassataat ima aallarteqqaaramik soorlu uteqqikkiartuaalersut. Tassa team timeoutimi taanna eqqaasitseqatigiinneq taamaasilluni iluaqutigineqarpoq. Aana isertitsinissaanut periarfissanngaatsiarsuaq. Una Aqissiarmiut Nicky Petersenertaa assut iligiinni sunniuteqarluartunik ima iliuuseqapallattarpoq. Inuk Knudsen tunniusseriarnermini iluatsitsinngitsoq. Jørgen Kreutzmann. Nicky Biilmannimut, Nicky iluatsinngeqqalaarpaa. Minutsi ataaseq sekundillu 22 amigaataasut muminnissamut. Arne Simonsenip arsaq uani asseqqarluinnarpaa. Ippassaq semifinali ingerlanneqarnerini Arne Simonsen K-33 målimiittuassaq aamma arsarluarpoq. Ima B-67 periarfissarpassuit unitsittarnikuuai. Kisianni aamma K-33 målinik ukua illersuisui aamma ajunngivissamik illersuinikuugami. Claus Egede assiillugu aallartillugu K-33 isertitseriarnissamut periarfissangaatsiarsuaq pissarsiarisaraluaa. Aputsiaq Nathansen. Aputsiaq Nathansen maannakkut isertitsivoq. K-33 isertitaasa pingajuat. Isertippaa tassa målit nikingassutaasut taamaasillutik pingasuujuarsinnarput. Taamalu mumereernermi qanorluunniit suli pisoqarsinnaavoq. Attoq. Aajuna periarfissaq. Lars Ole Olsen assut uani takutitsilluartoq. Arsalerillaqqittut takuarput. Sallaqittaangaatsiarami tassa. Piinia. Piinia. Kiserngorutseqqissaarlugu tunivaa. Taamaasillutik målit nikingassutaasut marluinnanngorput. Mumereernermi arsaannissaat pissanganaallak malinnaaffigissallugu. Allan Veteran periarfissarsiorpoq. Sekundit quliinnanngorput muminnissamut. Sinatungaaninngaanniit K-33 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit kingulliit takuarput uani unamminermi eqqissivallaarnissaq mianersuutassat ilagigaat K-33 inissaqarnerulerami arsamik ingerlatsinissaminut tassa målinik pingasunik sisamanik kinguaqqasaraluarluni maannakkut målinik marlunnik taamaallaat kinguaqqalluni muminnermut killippoq. K-33 sisamaraarpoq. Aqissiarmiut arfinileraartut minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigeereerpata malinnaanerput nangeqqissaarput. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.